Gangi þér vel á dragsjónu. Takk fyrir. Já, herðu, ég gleymdi að segja. Nei, ég segi þá eftir. Það eru verðlaun. Já, ég veit það. Ég kem hlaupandi. Akkurat. Ég er í seinnihelmingnum, þannig að ég kemst upp með það. Sko, núna er síðasta atriðið og þetta er dálítið klúður hjá okkur á bókasafninu út af því að hún er síðust í stafrófinu, Sunna Benjamínsdóttir Bonn, og ætlar að flytja atriðið hvernig á að gera ljóðaslam, leiðbeiningar, sem að við hefum kannski átt að sjá fyrst, en núna eru þau öll mjög skóluð í því hvað ljóðaslam getur verið fjölbreytt og alls konar, þannig að það er að gera að binda þetta allt saman hérna. Gjörðu svo vel. Hæ, ég heiti Sunna Bón og ég samdi ljóðaslam. Hvað sem ljóðaslam er, ætli það sé ekki bara tína saman orðin, glíma við að líma saman þau sem ríma. Ætli það teljist sem ljóðaslam að tala í síma. En ég spurði mig hvernig á að gera ljóðaslam og ég gerði leiðbeiningar. Skref 1. Vertu í karakter. Skref 2. Teldu upp skref, eins og í uppskrift eða eins og sért að lesa upp leiðbeiningar. Það er ekkert must en það er klassík. Skref 3. Það er allt í lagi að ruglast, láttu bara eins og ekkert hafi ískorist og haltu áfram. Skref 4. Notaðu hendurnar til að benda eða lýsa landslagi sem enginn sér eða bara til að leggja áherslur. Skref 5. Talaðu í órökréttum ryþma og legðu skrýtnar áherslur sem að sjást ekki neins staðar annars staðar en í ljóðaslammi. Skref 6. Hvernig á að gera ljóðaslam? Endurtaktu lykilsetningar eða orð sem skipta mestu máli. Skref 7. Hvernig á að gera ljóðaslam? Fjallaðu málefni, erfið málefni mál sem skipta máli, málefni sem þarf að tala eins og nauðgunarmenningu, rasisma eða slæma sjálfsmynd. Skref 8. Hvernig á að gera ljóðaslam? Takt eftir þögnunum. Skref 9. Hvernig á að gera ljóðaslam? Skrifaðu, segðu orðin málefnin sem skipta máli, notaðu málið því þú hefur rödd sem veit. Hvernig á að gera ljóðaslam? Takt eftir þögninni. Ekki tómarúm. Nei, áþreifanleg eftirvænting. Var einhver að prumpa? Og svo nú þegar ég er búin að slamma saman ljóðunum er komið að ykkur að klappa saman lófunum. Takk fyrir mig.